Bonjour, bienvenue dans cette nouvelle émission Kwa d'nef. Aujourd'hui, je reçois le président du comité du Sud, monsieur Roger Lannoy, pour nous parler un petit peu des nouvelles de tout ce qui se passe, parce que je vois qu'en ce moment, ça bouge beaucoup. Monsieur le Président, merci beaucoup d'être venu à Zouk Télévision. Je remercie Zouk Télévision et je dis, bon, à toute la population, bel bonjour. Et bon, je ne sais pas dans mon habitude d'accepter des interviews au niveau des médias, mais je pense que cette radio, cette télévision qu'est Zouk TV mérite plus que ce qu'on est en train de lui faire. Parce que Zouk TV, quand même, c'est une télé qui donne la possibilité, même je suis, hein, les émissions, la possibilité à la population de s'exprimer. Donc, merci encore de nous inviter, je dis nous, mais à travers moi, bon, je parle du Comité citoyen du Sud. Sud de Martinique. Merci beaucoup, Président. Alors, dernièrement, vous avez fait une assemblée, hein, dans le Sud. Il y avait beaucoup de personnes. J'ai vu beaucoup de politiques, j'ai vu beaucoup de personnes venir. Alors, notre assemblée s'est tenue avec un esprit, vraiment, on voulait démontrer l'esprit des citoyens. Parce que dire que nous sommes citoyens, dire que nous voulons être citoyens, nous sommes, il y a une autre conception, tant au niveau la manière de fonctionner entre personnes, politiquement aussi, et nous voulons qu'en Martinique, le mot citoyen a tout son sens. On ne peut pas dire « je suis citoyen » et puis en même temps ne pas respecter le mot citoyen. Citoyen, et oui. Notre Assemblée générale a tenu ses promesses puisque, bon, eh ben, on était assez nombreux, assez nombreux puisque nous avons eu plus de 200 sièges assis, qui étaient vraiment chaque personne avec son siège, bien assis. Mais nous avons invité, et c'est là la différence, nous voulons faire arrêter les polémiques entre les politiques. Bon, même si on doit respecter la conception de tout un chacun politiquement, mais la Martinique est en train de faire un marche arrière. La Martinique est en train de souffrir dans le développement économique, dans le développement politique, et surtout dans le développement politique. On est en train de souffrir là aujourd'hui. Nous avons invité bon nombre d'élus. Oui. Je les remercie parce qu'il y a un bon nombre qui ont répondu présent, qui sont venus, et nous avons pu travailler et on les a démontré que on vous donne la parole, vous dites ce que vous avez à dire sans que pour cela, nous prenons la parole pour dire, mais vous, c'est pas ce que... Donc, tout le monde s'est exprimé, depuis certains maires, certains élus de la CTM se sont exprimés, et pour nous, c'était déjà un pas, je dirais pas un grand pas, puisqu'on a du travail à faire, mais c'était déjà un pas dans la conception citoyenne que nous voulons développer en Martinique. Je dis bien en Martinique, c'est vrai, nous sommes dans le sud, mais on va essayer de développer davantage dans toute notre Martinique. Alors, il y a plusieurs problématiques qui ont été soulevées, mais, Président, avec la pandémie, l'année dernière, le Sud a souffert beaucoup, zot pa té ni dlo. Zot pa té ni dlo. Es lanné-tala, zot kay ni titak plis chans di trapé dlo dans le Sud ? Pwoblèm dlo-a, lanné pasé, éti ke nou pa té ni dlo. Sa vré, nou rété an mwa. Nou rété yonn dé moun ki rété, dé sektè ki rété plis ki an mwa san dlo. Nou pa ka imajiné an moun ki rété 2 jou san dlo, koumanniè sa difisil o nivo sanitè. Koumanniè sa difisil. Bon, pa ni dlo pou rédi chas yo, pa ni dlo pou fè manjé, pa ni dlo. Donk, nou dépansé an patjé, patjé lajan a nivo-tala, té ka achté ti boutèy dlo. Mé dan pratikman, sirtou Sent-Lis, Sent-Lis soufè énòmeman di pwoblèm dlo-a. Maren osi soufè, Sentàn, bon. Donk, le Sid soufè énòmeman. Mé sé pa an pwoblèm de séchrès. É mwen ka di sa toulong, fok pa yo kouyonnen nou, sé pa an pwoblèm de séchrès. Sé an pwoblèm, é nou ékri yo. Nou di yo arété manti, épi nou ka dénonsé manniè yo ka palé. Sa vé di ke sé pa an pwoblèm de séchrès, té ni an pwoblèm ant la Espace-Sud é la CACEM épi la SME. La SME di Espace-Sud, mwen pa ka réglé'w si la CACEM pa réglé mwen. Donk, la SME, pratikman, pran pozision trè fèm, paske la SME trè fò Matinik, en. I ka fè la pluie et le beau temps, i ka fè sa i lé, i ka mennen tout sé EPCI a la bagèt, la SME. É sa, sa grav Matinik. Donk, nou soufè anpil anlè bagay dlo-a, mé sé pa la séchrès. Dakò, pa té ni lapli, mé lè ou ka gadé le nonb de dlo ke Loren Vivier té ka dégajé, si véritableman la SME té ranpli mision'y dépi 40 an, menm plis ki 40 an ke yo anlè sòl Matinik la, té envèsti, olié yo té gadé lajan-an, olié yo té voyé lajan-tala ba Suez, piske yo sé an filial de Suez. Alò, jisteman, donk, pou ke sé téléspektatè-a ka konprann bien, la SME ka dépann di an gwo sosiété fransé ki laba. Gwo sosiété-tala, gadé, mwen ka mandé tout sé popilasion-an, gadé, lè yo risivwè an fakti, yo ka risivwè an ti anvlòp. É anvlòp-tala, yo ka voyé'y alé, lè yo ka péyé, si yo mété an chèk, yo ka voyé'y an Frans. Donk, ba, sé Suez. É Suez, nou sav bien ke Suez, sé an filial ki ka finansé lé gwo pati politik an Frans, titak toupatou. Donk, yo, bon. Mé la SME, jòdi jou, pa ka ranpli mision'y é ka ankésé. Pandan omwen anlè 4 an, la SME ogmanté sé fakti dlo-a. Bon, pèsonn pa rouspété. Nou pa, menm pa té ka konprann, bon, mé dlo-a chè, dakò, sé fuit nou ni, sé fuit, mé sa pa vré. É kontè nou pa té ni fuit. Pa kont, tout Matinik, jiska mentnan, ni fuit dlo an lari. É sé fuit-tala, yo ka fè nou péyé sé fuit dlo-tala anlè fakti nou. Dakò. Donk, anlè sa, la SME pratikman fè la pluie et le beau temps, paske tala té ka dwé'y, paske tala, donk té ni an pwoblèm de pèsonn, anfen, de sosiété a sosiété la. Mé sé pa an kèstion de séchrès ki ni sa. Alò, douvan sitiasion-tala, i ni dé kanmarad, mwen ka tiré chapo mwen ba yo, ki pòté plent. Wè, zòt pòté. Bon, mé non, ki pòté plent pou périòd san dlo. San dlo-a, dakò. Mé nou, nou di nou pa ka pòté plent. Nou pa ka pòté plent poukisa? Nou ka mandé Espace Sud, sé li ki donneur d'ordre, sé li ki rèsponsab dlo dans le Sud. Wi. Nou ka mandé yo dédomajé nou. Dédomajé nou a an semès. Donk, an semès, tout, nou pa ka péyé semès-tala. Poutji? Adan lèspri sitwayen, nou, nou ka di ke fòk sé tout moun ki enpakté di koup-la ki pou bénéfisié. É lè nou té ké pòté plent kont, éfèktivman, kont la SME, ou kont CACEM, oubyen kont, paske yo kité nou san dlo, sa vé di ke tribinal, pou pòté plent, fòk té ni an sèten nonb de moun ki dépozé finansyèman, ki patisipé finansyèman pou plent-lan. Dakò. É té ni sèten, yo rivé touché 70 moun, ben, 70 moun, sé pa 70 moun sèlman ki té enpakté. É nou, nou alé, nou di non, nou lé an dédomajman de la part di sé moun-lan ki rèsponsab. Ében, nou vini, Espace Sud pwopozé nou an trimès. Bon, mé an trimès-la. Sa ka réprézanté konbyen, an trimès, ba an moun dans le Sud? Nou mandé yo fè kalkil-la. Dakò. Nou mandé yo fè kalkil-la. Nou ka mandé zot an trimès, sé a zot di fè kalkil-la. Li, l'ASME ka di, OK. Sa sé té a lépok épi ansien prézidan, prézidan Larcher. OK, mé mwen ké fè an jès komèsial. Alò, nou mandé prézidan-an di mandé l'ASME, kom nou pa fè lékol komèsial, donk mandé'y sa sa vé di jès komèsial. É yo ritounen pou di nou konsa, bon, ében, yo dakò pran an kont an trimès. Mé nou pa dakò an trimès, nou lé an semès. An semès, wè. Ében, sa ka fè an an nou ka goumen anlè sa. An semès, sé 6 mwa. Sé 6 mwa. É yo té lé ranboursé zot 3 mwa sèlman. 3 mwa. Donk, sé 6 mwa nou mandé yo. Ében, sa ka fè an an, an an ke yo di nou, Espace Sud ka di nou, prézidan Espace Sud, nouvo prézidan Espace Sud ka di nou, yo an diskision, yo an diskision. Sé André Lesieur. Donk, sé li ki prézidan, é i ka di nou ke yo an diskision. Mé a ki moman diskision-tala ka alé ? Épi sé jou-tala, nou ka tann ke konsènan lé trimès, ke l'ASME, sé pou montré sé moun-lan kouman l'ASME ka fè la pluie et le beau temps épi sa yo lé isi Matinik. Ka pwopozé ke yo ké pran an kont lé moun ki pa tini dlo, mé apré 3 jou. Sa vé di, si ou rété 3 jou san dlo, yo pa'y endemnizé'w, yo pa'y pran. Donk, sé apré sa, sé lè ou ké ni an simenn, an mwa, tousa, yo ké pran an kont. Mé pir, é man ka di sa malonnèt. Sa malonnèt paske sa irèspèktié di an popilasion. Lè l'ASME ka di ke dakò, ka di ba Espace Sud, ba lé prézidan ki ka négosié, lé zéli ki ka négosié, épi l'ASME. Ka di, bon, yo ké bay 30 éwo pa moun, yo ké dédomajé 30 éwo pa moun, mé apré 3 jou de, a kondision ke yo pa pòté plent. Mwen ka di ke sa irèspèktié vizavi di an popilasion ki soufè kon i soufè la. É fok nou kondané. É mwen di ouvètèman dan Asanblé Jénéral nou, nou ké pòté an dézièm plent a nivo-tala kont l'ASME. É fok l'ASME épi lé EPCI rèspèkté nou. Lé zéli ke nou ka mété an plas, nou ka mandé yo senpleman ke nou dakò travay épi yo, nou dakò fè dé zaksion épi yo, nou dakò ke réglé sitiasion-an, mé pa kouyonnen nou. Ke lé zéli pa kouyonnen nou, ke l'ASME, é sé yo ki ka ba l'ASME lòd. É ki manniè sé éli-a ka apréandé sa ? Yo ka ba'w, yo ka fè dé kontrandi, épi ki éli ki ka vréman soutienn nou ? Alò, nou, prézidan, nouvo prézidan André Lesieur, i aksepté mété an komision dlo an plas. Épi komité sitwayen, wi. Dakò. Nou fè kat réinion. Mé kat réinion, éfektivman, pou nou té rivé fè fakti dlo-a bésé, paske man ké vini anlè pwen-tala, mé réglé pwoblèm dédomajman-an ke nou ka mandé a. Ében, pandan kat réinion, sé misié mè Twazilé-a ki prézidan, Arnaud René-Corail ki prézidan komision-an, épi ni dé zot manm. Ében, pa kat réinion, yo ka mennen nou an bato. Yo ka èspliké nou ke fok nou konnet kouman dlo-a ka sòti de lariviè, kouman, bon. Mé nou ka démontré yo ke komité sitwayen konnet, ka métrizé tout wouaj dlo-a, ka métrizé, paske nou té apiyé kò nou, nou ka apiyé kò nou épi an sèten nonb de teknisien. Bon, é nou ni dé manm ki ka fè dé rechèch anlè kestion dlo-a, ki Matinik, ki ayè. Donk, nou ka métrizé. É lè nou ka démontré yo mi sitiasion dlo-a, mi konsa pou nou alé an dlo-a, ében, ni an séri éli, é man ké vini anlè an kestion ou té pozé, ki ka di nou, mé zot konnet pasé nou. Mé lè bagay-la pli grav ankò, adan réinion, nou ka mandé prézidan-an épi sé teknisien-an, piske i ka akonpanyé kò'y de teknisien de l'Espace Sud, ki pri dlo-a ka sòti an lizin. Konbyen ou ka achté lè i rivé an lizin-lan? Sé teknisyen-an té dan lenposibilité di réponn nou. Bon, nou touvé sa vréman grav. Nou di yo, bon, ében, chèché pri-a pou ba nou pwochen réinyon. Mé nou té ja ni enfòmasyon pri yo ka achté dlo. Dènyé réinyon nou fè, nou ka rimandé, èske zòt fè démach-tala? Wi, i nou sanm ke pri-a sé, Vivé, sé 20 santim le mèt kib yo ka achté. É lòt koté-a osi apéprè 20 santim. Or, nou fè yo laremak ke Vivé sé éfektivman 20 santim, mé Riviè-Blanch sé 17 santim. É yo ka viré vann li ba zòt a konbyen? Yo di'w, alò, sé la pwoblèm-lan. Nou, o nivo fakti dlo nou, sé 5,87 éwo. 5 éwo 87 santim. De 20 santim, i pasé a 5 éwo 87. 5 éwo 87. É si pa té ni komité sitwayen-an, sé té ké ja pi wo. Yo té prévwa, piske nou touvé an sèten nonb d'éléman, yo té prévwa, la SME té prévwa fè an sèten nonb d'ogmantasyon pou rivé a 7 éwo, ant 7 a 8 éwo le mèt kib dlo. Donk, nou ka kontinyé goumen anlè sa. Ében, sa nou touvé ki domaj, é mwen pa sav si mwen rimèt ou kouryé-tala. Nou, prézidan Espace Sud, prézidan Lesieur Espace Sud ka rimèt nou an kouryé. Épi, a gran étonnman nou, alò ke nou adan komisyon, nou ka travay, nou ka pansé ke nou ké rivé ni an rézilta ba popilasyon-an, ében, prézidan-an ka ékri nou ke, bon, tou sa nou mandé, i pé pa fè pyès éfò. Anlè dédomajman-an, i pa ka palé di sa. Anlè pri bésé, pri dlo-a, i pa ka palé di sa. Anlè 8 mèt kib dlo, mwen ka vini anlè révandikasyon nou, i pa ka palé di sa. Alò, di'w ke nou alé é nou entèpélé lansanm dé zéli anlè sa. Donk, sur sa, sé di wè koumanniè lé zéli ka fonksyoné a nivo tala. Ki présyon ke yo ka mété anlè la SME pou jistèman popilasyon-an pé èt soulajé. Anlè révandikasyon nou, aktyèlman, anlè révandikasyon nou, nou pati di an révandikasyon ke fakti dlo-a two chè, two élvé. 5,87, sa vréman twòp. Le mèt kib, le mèt kib. Sa sé fakti dlo-a. Donk fakti dlo-a konpozé di pri dlo wobiné épi pri asénisman. Sé sa. É nou fè an sèten nonb de kalkil, nou fè an sèten nonb d'analiz, nou ka pwopozé sé boug-la ke 3 éwo le mèt kib. Nou ka pwopozé yo sa. Sétadi, adan diskisyon. Yo pa ka menm vini di nou, mé 3 éwo, zòt ka mandé twòp. É nou ké gadé si nou pé alé, man ka pran an pri, é machin, nou ka gadé si nou ka rété a 5,87. Yo pa ka diskité anlè sa. Nou fè an lòt pwopozisyon ba popilasyon-an, é sa sé enpòtan, sé an bagay sosyal ke nou mété an plas. Lé 8 prèmyé mèt kib dlo ke popilasyon-an ka itilizé, lé 8 prèmyé mèt kib swa gratui. Gratui. É nou rèstrenn, paske adan analiz épi sé kanmarad-la, nou ka di fòk pa nou alé odela de 8 mèt kib, paske fòk pa non pli ke nou pèmèt popilasyon-an ni, man pa mwen, 30 mèt kib dlo gratui, épi ni gaspiyaj, ni sesi. Donk, bien sûr, 8 mèt kib. Yo ka rifizé di sa. Mé nou, sé konba nou. Wè. Nou ka révandiké, ini yonndé lanné, nou ka révandiké la mise en place di gestion unique de l'eau, mé pa nenpòt ki mannyè. Alò sa, fòk nou trè pridan anlè miz an plas. Sé pa tou di ke mété an jesyon inik dlo. Paske ou pé mété an jesyon inik épi ou pi an bétiz ki, épi bon. Donk, épi prézans dé sitwayen. Pa komité sitwayen, dé sitwayen, paske lé sitwayen ni dwa èt adan. Donk, nou ka mandé miz an plas. Alò, sa ka réponn a kestion-an, tout éli, san èksepsion, dakò épi prensip-tala. Dakò épi prensip ke fok entégré sitwayen. Dakò ke fok nou réfléchi. La, an pawol. Mé pou pasé à l'acte, à l'action, senpleman, a déja mété dé réinion an plas d'analiz. Épi pou di, èske nou ké pran tel kabiné, tel machin, nou pa ka tann pies bri anlè sa. Nou fè an lot révandikasion ki osi enpòtan. Nou mandé ke lajan Espace Sud, Cap Nord é konsò ka touché, l'ODE, piske l'ODE osi adan sistem dlo-a, la CTM adan sistem dlo-a, nou mandé ke, ében, yo débouyé kò yo, mé yo mété tiyotri, yo ranplasé tiyotri dlo Matinik, paske nou ké toujou ni pwoblem-tala. Paske anlè sé fakti-a ke ou ka péyé a, i ni osi déja an sèten sòm pou lé réparasion de mentien sé tiyotri-a. Mwen pa sav si mwen pòté an fakti la. Mé misié Lanoix, ou sav ke nou ké oblijé fè an pi gran émision an jou oswè, paske ou ba mwen anlo éléman la, mwen ni anlo kestion, mé malérezman, kolèg-la ka fè mwen sav ke nou ja fini. Mé mwen ka wè ke la SME ni an délégasion jiskan 2027. Wi, anlè sa. Donk, si zot pa fè débouya pou sòti an sa, èske i pé pèmet mwen di di ke, konsènan kontra ki sinyé épi le SIGS a lépok. Wi. Éti sé té an manjé kochon. Paske sé éli-a ki sinyé, é mwen ka ba yo, mwen ka di yo, si yo, sa mwen ka di a, yo ka estimé ke sé pa an réalité, mwen ka ba yo dwa pousuiv mwen. Sé éli-a ki sinyé akò-tala. Yo sinyé san sav kisa yo sinyé. Paske i ni prézidan, ansien prézidan le SIGS la ki té ka di ouvètman que, bon, j'ai signé cet accord-là, mais j'ai pas pris mon temps de l'étudier. Sé ki non misié ? Sé té ansien mè Diaman, Eugène Eustache. Dakò. Bon, donk, anlè sa, i ni an séri magouy ki fet. Jòdi jou, pies sé prézidan-an pa lé dénonsé akò-la. É nou démontré yo ki ni an réjion an Frans ki té ni menm stil akò-tala, éti ke yo dénonsé é yo ripran a zéwo. Yo ka di'w konsa ke yo fislé, yo pé pa fè ayen. Mé nou té ké anvi sav, é popilasion té ké anvi sav, kisa ki adan akò-la ki ka anpéché yo rimété an koz akò-tala. É akò-tala ka anpéché an sèten nonb de réalité. É pou plent-lan, piske nou poko palé. Mé mwen ka wè, i ni plent-lan kont la SME pou détournement de fonds publics. Alò, dé moman, sa ka anrajé'w, paske ou ka wè ke la Cour régionale des comptes ka fè an rapò, an rapò piblik. Tout éli pou ni rapò-tala. Dépi yo ka alé anlè entènet, yo ka ni. Wi. Tout éli. Nou rékipéré rapò-tala. Nou doté kò nou de dé avoka de Paris ki fè an étid, ki rédijé plent-lan ba nou. Nou wè an avoka Matinik, Raphaël Constant, ke mwen ka tiré chapo mwen ba'y. É anlè rapò-la, la Cour régionale des comptes, la SME ka di'w ke i fè an défisit de 400 000 euros de déficit. 400 000 euros de déficit. La Cour régionale des comptes ka di'w ke i ni an excédent, sé an bénéfis de 4 500 000 de bénéfis. Épi san konté dot kouyonnad. Èske ou dakò ke nou fè an émision titak pli long pou pé èspliké tou sa ? Paske la, ni anlo éléman ke ou ba mwen, mwen té ké bien enmen palé di sa épi lapopilasion pou yo É mwen ka pwopozé'w sa, paske la, vréman, tan-an ja dépasé. É kòm i ni dòt émisyon ki ka anbwaté andidan bagay-la, sa kay pozé pwoblèm. Mé sa ou ka di la, trè enpòtan, non sèlman pou le Sud, mé pou tout Matinik. Tout Matinik, an otorité inik de l'eau, ni anlo bagay ke fodré ou èspliké nou, piske ou ja fè sé étid-la. Wi, mé jis, ès pèmèt mwen di an segonn, an segonn. Nou ka mandé ke bès fakti dlo-a de 3 euros le mètre cube é lé uit prèmyé mèt kib dlo gratui, épi dédomajé popilasyon-an ki soufè pandan an bout tan. Mé nou ka kontinyé goumen é konba nou, i rèd, i rèd, paske nou ataké an gwo mòso. I rèd, mé i bèl. Sé pou la Matinik ou ka fè sa. Misyé Lanoix, mèsi bokou. Ében, non, sé mwen, mwen ka rimèsyé'w di risivrè nou, épi bon, mwen ka aksèpté di rivini lè ou ban mwen jou-a. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Manuela. Désolé pour le retard. À bientôt.